Fasèm puslèu una exposicion cada annada. Quò's pas un musèu, per tal que avèm realament bèlcòp de causas. Tot aquò es estat donat pel monde d'aicí e d'alentorn. Quò's pas per demorar dins de cartons. Trabalham atanben amb l'ADMR. Lo monde lor pòrta d'afaires, e femnas fan la tria, e aquò que tròban polit o ancian o atau, nos o donan. E nautres, per ma fe, ne fasèm l'inventari, o lavam, o repassam, o petaçam quauque còp. L'annada passada, avèm fach l'exposicion qu'anatz veire dins un moment, e en 2022 aviam fach l'exposicion sus lo trabalh de dins lo temps, lo trabalh dins li bòrias, pei bòsc e tot aquò. Joan, Joan, veni, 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 Joan, Joan, veni, veni donc. Joan, Joan, veni, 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 Joan, Joan, veni d'endacòm. Lo Joan, Joan vòu pas venir, pecaire. Lo Joan, Joan vòu pas venir. Aquí avèm la noiriça. E es en tren de far tetar lo pichinòt, pichinòt, realament, aquel d'aquí. A una camisa tot a fait especiala que se pòu durbir davant per sortir la popa e far tetar lo pichinòt. Aquel d'aquí n'avèm parlat, avèm dit que durmiá, mès sabètz que riscava pas de tombar del brèç. Agachatz aquò un pauc. Mès aquí avètz una pichona capa de seda e una rauba tota brocada e de piuçons a pè, pecaire. Es plan content. Quò's un brave efant, quò's de braves efants, totes. E benlèu les calrà batejar. E per lo batème, qu'èra realament una granda fèsta, e li mamà o li mameta, benlèu, fasián de li raubas qu'èra polida, tota brodada, metián de dentèla. Les efants avián de pichons bonets. Agachatz aquel d'aquí. Agachatz cossí èra fat. E lo soci de la mamà, lo jorn del batisme, qu'èra, caliá pas que m'anèsson far lo pichon al mièg de la ceremonia. Una mamà qu'èra pus coquina que les autres, benlèu, aviá inventat aquò. Qu'èra una bragòta, vesètz? Passava la camba de l'efanton aquí, e qu'èra pro bèl per tenir l'efant e tota la pilha. Per la comunion, qu'èra un autre moment de fèsta de li familha. Lo garçon aviá un bocin de costume, costume negre, sovent negre, o alèra blu, blu fonçat. E una camisa blanca, pardí, una pocheta aquí, e aquò lo mai caracteristic, quò's aquò, lo braçal, lo braçard. Vesètz qu'avèm metut de papelons pertot per dire lo nom de la causa, lo nom en francés e en occitan. Ò, li filhas! Avián de tengudas coma de li veritablas nòvias. Podètz veire que quò's brodat, i a de pichons plecs, i a de còls de dentèla, amb de la dentèla, i a una almonièira, pecaire, qu'es trabalhada per metre, sai pas, lo mochador, surament. E aquò d'aquí, quò's pas de braçal pei garçon, quò's lo noet que i aviá darrièr la rauba de la comunianta. Un vel qu'es bèl, sabètz que i a de petatge aquí, eh? E aquestes efantons, totes dos, avián lo libre de messa, qu'èra lo primièr cadò que lor fasiá la familha. Quò's lo moment de les maridar, vau començar per lo nòvi, en costume negre. Dins lo temps, metián bèlcòp de costume negre, per tal que lo costume serviá tota la vida. la nòvia amb la rauba blanca. Lo blanc èra pas la color del maridatge dins lo temps. Quò comencèt aquò dins las annadas 30, 40, belèu. Quicòm d'important, quò es la simbolica de la virginitat. Èra simbolizada per les flors d'orangièr. N'aviá aquí, estacada a la man. Dins la corona, t'i aviá de flors blancas, lo blanc, totjorn. Mès tot aquò, per dire qu'aviá de familhas qu'avián de sòus. Tot aquò qu'es aicí nos es estat donat per de li familhas que avián de qué far atencion ais afaires, les gardar coma cau, qu'èra pas de monde que avián pas que dos o tres afaires e que les an totes esquichats e que ara, per dire, i a pas res plus. Aquò que s'es demorat, qu'èra aquò de mai preciós, se volètz. Ah, me cau dire atanben que davant que la mòda del blanc arribèsse, la color del maridatge, qu'èra a l'atge mejan, qu'èra lo roge. Après, i aguèt de tot, quitament del negre, al debut del sègle XX. E après, qu'es vengut lo blanc, pauc a pauc, e tot aquela simbolica de la flor d'orangièr. Cau dire atanben que dins las regions, las femnas portavan la rauba tradicionala. Parelh, mèma causa que per lo nòvi, la rauba tradicionala èra de petaç polits, un pauc preciós de còps, e se portava tota la vida per li fèstas. Cada jorn, per dire qu'èra pas que una traça de jupa, de cotilhon, coma podián far. E i aviá le davantau. Alara, vos vau menar a la cambra. E lo lièt èra pas que de 120 de large. Fasiá fred l'ivèrn aicí, sabètz? Lo monde se sarrava. E i aviá de fam après, per dire. La cubèrta de lana, qu'èra fat per de li matelassièiras, quò d'aquí, le matalàs atanben èra fat per li matelassièiras. Totjorn le lençòu brodat. Aquí, les oreilliers, amb la tèsta d'oreillier brodada. De redond, de pluma, tuavan la pola, gardavan la pluma. Aicí, i a una mameta qu'a plan trabalhat amb lo corset per far un dessús de lièt. Quitament aviá fach una pichona pocheta aquí per metre la camisa de nuèch dedins. E a la taula de nuèch, per dire, i a quò que caliá per la nuèch. Lo monde se levava pas per anar pissar defòra. Ah, e ben, ara avèm la Mireia que nos pòrta aquò que lo monde a la campanha utilizava. Per tal qu'aquò que veniá d'un ostau de, qu'èra dels Auvernhats que s'èra installat a París e aviá fach sa fortuna. A la campanha avián la cuveta, lo pòt per metre l'aiga, e après, per dire, lo gant, lo chaplon, e vai, Guston, se cau lavar lo morre. Nos cau dire quand même qu'aquí avèm pas qu'un pauc de tot aquò que lo monde nos a donat. Avèm de qué far belèu tres o quatre pèças, ont poiriam installar tot aquò qu'avèm, les espleches, les mòbles, la vaissèla. Se poiriá far una espècia de musèu o quicòm de la vida de dins lo temps, de tradicion populària d'aicí. E seriam contents d'o far viure, sabètz? E que seriam contents. Oh, pròfi.